Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June thla ni 16, nikhat ni Baibal Thiang relnak. Korin kuat hnih a ngan paruk a hme pakhat in pahra tiang. Hi rian ah hin Pathian he a ṭuanṭimi kan si caah hiti in kan in nawl hna. Pathian vel cu nan hmuh cang i cu vel cu pakpalawng ah canter hram hlah u. Pathian nih nanmah cu zaangfah a kaan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kaan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna, tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Kan rianṭuannak ah ahohmanh nih an kan soi nakhnga lo, ahohmanh an lam ah dawntu chiah kan duh lo. Kan i zuammi tu cu zei kan tuah hmanh ah Pathian sal kan si ti langhter kha a si i hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thinfual in kan in hna. An kan tuk, thong ah an kan thlak, zapi bawmh in an kan bawmh, kan thazaang celh lo tiangin an kan ṭuanter. Hngilh lo le rawl loin kan um. Kan ziaza a thiannak le biatak kan hngalhnak le lungsaunak le mi cung i zaangfahnak kan ngeihmi nih Pathian sal kan si kha an langhter. Cun Thiang Thlarau laksawng kan hmuhmi le dawtnak taktak kan ngeihmi le biatak kan chimmi le Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak cu an langhter fawn. Raldohnak caah siseh, kanmah ralvennak caah siseh, kan hmanmi cu dinnak a si. An kan upat pah, an kan thangchiat pah, an kan nihsawh pah, an kan thangṭhat pah, lihchim bantukin an kan zoh. Sihmanhsehlaw kan chimmi cu biatak a si ṭung. Hngalh bal lomi bantukin an kan ti. Sihmanhsehlaw mi vialte hngalh kan si ṭung. A thi cia bantuk ah an kan rel, sihmanhsehlaw nan hngalh bantukin kan nung rih ṭung. Hremnak cu kan ing nain a thih cu kan thi lo. Kan ngaihchiatnak cu an tuah nain kan lung aa lawm zungzal. Sifak ngai kan lo, sihmanhsehlaw mi tampi kan rumter hna. Zeihmanh a ngei lomi ko kan lo, asinain a taktak ti ahcun kan ngeih lomi a um lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan panga a hme 38 in 42 tiang. A biatlangpi teirul chamnak kong. Mit caah mit ve, ha caah ha ve tiin an rak ti tawn kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun nan cung i ṭhatlonak a tuahtu hna kha lehrulh hna hlah u, kan ti hna. Na orhlei bel ah an in bengh hna ahcun khatlei zong kha i chih rih u. Cun nan angki chung naw lak awkah taza an in cuai hna ahcun nan angkileng zong kha va pe rih hna u. Cun aan uktu ralkap hna nih an thilphorh kha khankhat an in fial hna ahcun khan hnih in va phurhpiak hna u. Mi nih thil an in hal hna tikah va pe hna u. An in cawi hna tikah va ceih hna u. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Catholic Pathian biacawnnak. A biatlangpi zumhnak ro a sullam phuannak. Lamkaltu hna nih zumhnak rothiang kha Baibal Thiang le Phungbia chung i a umtuning tein Bupi cungah an aptak dih. Timote kuatkhat a ngan paruk a hme pakul, Timote kuathnih a ngan pakhat a hme 12 in 14. Hi zumhnak rothiang ah a tangmi miphun thiang dihlak hna cu an pastor hna he hmunkhat tein an um i cawnpiaknak, unau sinak, changreu cheunak le thlacamnak hna kha an i tlaih zungzal. Cucaah chanhchinmi zumhnak ah i hmunhnak, zumhnak le zulhnak cu bishop hna zumtu hna rualrem ngai in umter khotu a si. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 42. Bupi cawnpiaknak nawl. Pathian bia kha Baibal ca chungah ṭialmi a si zongah pupa cawnpiaknak chungah a ummi a si zongah. hmaan tein a sullam phuannak rian cu a nungmi cawnpiaktu bupi cung lawnglawng ah pek a si. Mah nawlngeihnak cu Jesuh Khrih min lawnglawng in hman a si. Peter kuathnih a ngan pakhat a hme pakul. A sullam cu Baibal a sullam phuannak cu cu Rom khua bishop Peter changtu hna he komh in a ummi bishop hna sinah pek a si ti kha a si. Sihmanhsehlaw mah cawnpiaknak hi Pathian bia nakin a sang deuh tinak a si lo. Pathian bia a sal a rianṭuantu lawnglawng a si. Cawnpiaknak nawl a hmumi hna nih an cawnpiakmi cu cawnpiak u timi bia cawnpiak lawng kha a si. Bawi Jesuh fialnak le Thiang Thlarau hruainak in nawlngeihnak nih upatnak in a bia a ngaih. Pumpak in a zohkhenh i fel tein a sullam phuan kha aa zuam. Zumhawk bia a timi vialte hi mah zumhnak bia chung cun a lakmi a si. Khrih nih nan bia a ngaimi nih ka bia kha an ngaih tiah lamkaltu hna sinah a chimmi bia kha i cinken in Khrihfami hna nih an tuukhal hna cawnpiaknak le an lamhruainak kha toidornak in an pom ve. Lamkaltu a ngan pahra a hme 16. Zumhnak bia hna. Cawnpiaknak nawl a ngeimi bupi nih Khrih sinin a hmuhmi nawlngeihnak kha zumhnak bia fianternak le khiahnak ah tling tein a hman. Bupi nih a cawnpiakmi kha Khrihfami nih cohlan awk ṭuanvo an ngei dih. Thlarau nunnak le cawnpiaknak karlak ah pehtlaihnak a um. Cawnpiakmi biatak hna cu zumhnak lam caah ceunak a si. Zumhnak kha a ceuter i a himter. Kan nunzia a din ahcun kan ruahnak le kan lungthin zumhnak cawnpiaknak nih a kahmi ceunak kha a cohlan duh lai. Johan a ngan pariat a hme 31 in 32. Zumtu vialte nih hi phuanmi biatak theihthiamnak le chanhchinmi kha an i hrawm dih. Annih nih Thiang Thlarau toihnak kha an hmuh ve. Thiang Thlarau nih a cawnpiak hna. Johan kuatkhat a ngan pahnih a hme pakul, 27. Hi biatak chungah khan a hruai hna. Johan a ngan 16 a hme 33. Zumtu Khrihfa pumpi nih zumhnak bia kongah a palh kho lo. Bishop hna thawk in Khrihfa hna tiang zumhnak le ziaza kongah lungkhat tein a hnatlakmi cu palhthiam a si lo. Mithiang Augustine. Mah bantukin mi vialte nih an pom khawhmi cu biatak thlarau nih an lung a pemter hna caah le a fehter hna caah a si. Cucaah Pathian miphun hna nih cawnpiaknak nawl in hruaimi zumhnak kha an vun hmuh tikah fek tein an i tlaih. An hmanmi biakhiahnak in a thuk chinchin in an purh i nifa nunnak ah tling deuh in an hman. Zumhnak theihthiamnak ah ṭhannak. Thiang Thlarau bawmhnak cungah lawmhnak a tampi a um. Zeicahtiah Thiang Thlarau thawngin zumhnak robia hna theihthiamnak cu bupi nunnak chungah a ṭhang kho. Hi thil vialte kha an lungthin chungah a rak ruatmi zumtu hna an thlacamnak le an cawnpiaknak thawngin theology dothlatnak nih phuanmi biatak kong hngalhnak kha a thuhter deuh. Zumtu hna an hmuhtonmi thlaraulei thil theihthiamnak in Baibal Thiang cu a relmi hna he a ṭhangṭi. Mithiang Gregory the Great. Bishop rianchannak nawl a ngei i biatak laksawng a ngeimi hna phungchimnak in zumhnak theihthiamnak cu a ṭhang. Cucaah a thiangmi phungbia, Baibal Thiang le Bupi cawnpiaknak nawlngeihnak hi an i pehtlai dih, an i komh dih caah pakhat loin pakhat an dir kho lo. Mah hi Pathian nih a fimnak in a rak khaan ciami a si. Mah le sining cio in Thiang Thlarau hruainak tangah rian an ṭuanṭi i Thiang Thlarau khamhnak caah hmual ngei ngai in an i bawm. Khrihfa hlabu tuanbia cauk chungin zeitluk in dah na lianngan ko timi kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Mirang ca in a lettu Stuart Kane 1899, a aw in a remhtu Stuart Kane le Mana Music of Swedish Folk Melody. Bawipa cu a liannganmi a si, fakpi in thangṭhat awk a si. A lianngannak cu kan hngalh khawh leng a si. Salm 145 a hme 3. Zeitluk in dah na lianngan ko timi hla hi 1951 kum ah Long Island ah Bible Conference an tuah lioah James Cowell nih rak sak ciammam i mipi an lung a tling ngaingai an ti. Cu hnu cun hi hla hi Billy Graham Crusade a tuahnak ah an sak tawn i mipi nih an uar chin lengmang an ti. Mi tampi nih an thiammi hla a si. Hi hla aa thawknak cu Swedish holh in a si i a tlangpi cu All Story Good ti a si. Swedish pastor pakhat nih 1886 kum ah a ṭial. A ṭialtu min cu Reverend Carl Bubart a si. Reverend Bubart hi amah chan lio i ca an chuahmi ah editor a ṭuan tawnmi a si. Hi hla a ṭial ahhin ram dawh le ram ṭha, ram nuam ngai a simi tlanglei Sweden a va tlawn lioah a lung chungah a chuak i a ṭialmi a si. A phaknak ram ahcun niceu dawhdawh a hmuh hna, fing le tlang dawhdawh a hmuh hna, cun daiziarmar tein um caan zong a theih. Thingkung cungin vate aw dawhdawh a theih hna i Swedish holh in hlasak bantuk ah a ruah. Cuka i thil a hmuhtonmi tete nih a lung chungah biatak tein rian a ṭuan tikah cuka ahcun a khuk aa bil i Pathian a biak. Cun a cafung aa lak i Pathian thangṭhatnak hla cu caang kua tiang a ṭial. A biahram aa thawknak cu Swedish holh in O Story Good Narcek di Val Beskadir ti a si. Kum saupi a rauh hnuah Bobart cu Värmland ah meeting a kai i a hlaṭialmi cu Swedish holh hlun aw in an sak an theih tikah a lau ngaingai ti a si. Hi hla a tuanbia a hnuzultu theih awk tlak ngaingai pakhat a si vemi cu Bobart nih a ṭial khawh cangka in German holh in Manfred von Glint nih a leh i a tlangpi ah Why Groß bist du ti a si. Hi hnu 1925 kum ah Reverend E. Gustav Johnson, North Park College, Chicago, Illinois, Illinois ah a ṭuanmi nih Mirang in a voikhatnak a leh ti a si. Johnson nih Swedish a lehmi cu a tlangpi ah Almighty God, when I behold the wonder ti a si. 1927 kum ahhin I.S. Prokhanov cu German holh ah a ra i cucu Russia holh in an leh ti a si. 1933 kum ah Reverend S.K. Hnin le a nupi cu Mirang missionaries an si i Ukraine miphun sinah Pathian rian an ṭuan. Cuka ahcun Russia holh lehmi kha mipi sinah an cawng ti a si. A hla hrampi ngaingai cu a lang kho lo ti awk khi a si. An ruahmi pakhat cu caang khatnak in caang thumnak tiang hi Carpathian Tlang philhlonak caah a si kho men an ti. Caang linak hi cu a hnu ah England holh in ṭial a si rua an ti. Cheukhat ruahnak ahcun caang khatnak le caang hnihnak hi Mirang holh in a rami si dawh a si an ti. Reverend Hnin le a nupi nih Carpathian Tlang ah missionaries rian an peh caah hi hla cu khuakip ah an phawt cio hna lai i a caang pawl zong voihnih voithum tiang aa ṭhenṭhek dih kho men ti a si. 1939 kum ral a dih hnu ah Reverend Hnin le a nupi cu Britain ah an kir a hau cang. Cu hnu cun hlaṭialtu nih a hlacang pawl hi ṭial a peh ṭhan zong a si kho men ti a si ṭhan. Zeicahtiah a caang linak hi ral hnu zongah a hung chuak rih lo an ti. Hi hla aw cu Swedish hla aw hlun in bunhmi a si. Zeitluk in dah na lianngan ko timi biafang cu 1954 kum ah an nam i an phawt hna tikah a lar ngaimi hla ah a cang. 1974 April thla ah Christian Herald magazine ah an chuah i zeitluk in dah na lianngan ko timi cu Africa ah number pakhatnak a si an ti. Pathian dawtnak. Khuaruahhar ngun phanat le tuanbia dangdang hna cauk chungin tikulh i a ummi hna tuanbia ngai cio hna u sih. Rili laifangpi ah hin tikulh pahnih a rak um. Atu ahcun ahohmanh an um ti lo. Pakhat a min ah Istia ti a si i a dang pakhat a min ah Wistia ti a si. Istia ahcun tlang tampi a um i lung in a khat. Wistia cu hmunrawn a si i tlang a um bal lo. Hlanlio ahcun hi tikulh hna ah hin mi an rak um. Istia tikulh i a ummi hna cu Istians an ti hna i Wistia i a ummi hna cu Wistians an ti hna. Istian mi hna cu an ṭhawng. An vawlei cu lung cun khatkaw sui le ngun le thir hna kha an chuak. Mah thilri hna hin thil tampi an ser i Wistian mi hna sinah khan an zuar. An tupi chung i a ummi thing in tinbaw tampi kha an ser. Cun thilpuan zong kha an ser fawn. Wistian mi hna nih cun caw tampi kha an zuat hna i ei awk thilri tampi kha an cin. Cu an cinmi thil hna le caw hna kha Istian mi hna sinah khan an zuar. Istian mi hna sinah khan tinbaw an cawk. Cu tinbaw cun thil kha an kuat hna. Tinbaw in ngatlaih zongah khan an kal. Wistian mi hna le Istian mi hna cu an i nuam ngai hna. Rawl ei awk a za in an ngeih i tangka zong a za in an ngeih cio hna. An zaw bal hna lo. Cun an fale caah sianginn ṭha ngaimi an ngei fawn. Tikulh pakhat le pakhat an i bawm. Wistian mi hna nih thil cawk an duhmi paoh kha Istian mi hna sinah an cawk. Istian mi hna zong nih Wistian mi hna sinah rawl kha an cawk ve. Zeicahtiah thlai kha an cing kho lo. Cun caw zong kha an tikulh cu lung in a khah caah an zua kho lo. Kum tampi cu dai tein an um hna. Cun nikhat cu siangpahrang bong an timi Istia miṭhawngpa nih a mifim kha a pumh hna i hitin a ti: Caw man a kai tuk, hi Wistian mi hna nih a man tam tuk an ka lak, tiah a ti. Hitin an leh: Siangpahrang bawipa, a hmaan ko. Asinain Wistian mi hna nih kan caw an zaw dih an ti. Tampi zong an thi i a tangmi hna kha man fak deuh ngaiin an zuar hna, tiah an ti ve. Siangpahrang bawipa nih, vei, tiah a vun ti hna. Nan chimmi cu a hmaan ko, asinain zeiruang ah dah kan cawk ti kun hna lai? An tikulh ah hmun bite pakhat kha caw hna u sih law kanmah tein caw zua ve hna u sih, tiah a hun ti ṭhan. An kan zorh duh pek lai lo, mifim pakhat pa nih a vun ti. Asiloah vung kal u sih law vung i lak ko u sih ca, tiah a vun leh ṭhan. Tinbaw ṭhaṭha pei kan ngeih ko cu, kan kal lai i kan doh hna lai, tiah a vun ti hoi. Cu a si caah Istian mi hna cu raldoh kha an i tim cang. Wistian mi hna sinah khan rawl tampi an cawk i ṭha tein an chiah, an kilkawi. Wistian mi hna nih hi kong hi zeihmanh an thei lo. Cu a si caah an timhlamhnak kha a ngaih in an ngei lo. Thil kha tlamtling a si tikah Istian i Istian an siangpahrang King Bong nih Wistian i an siangpahrang King Hu sinah khan ca a kuat. Mah hi a cakuat cu a si. Dear Hu, na caw man a fak tuk, na tikulh zong a cheu tluk cawk kan in duh. Zeicahtiah kan kanmah tein cawzuat kan duh. Zeizat dah na hauh lai? Bong, tiah a ti. Zarhkhat hnuah a phi a ra. A lehnak a phi cu mah hi a si. Dear Bong, a si kho lai lo. Hu siangpahrang Bong cu hi ca a rel tikah a thin a hung ngaingai. A mifim pawl kha a auh ṭhan hna i hitin a ti hna. Atu cu kan doh cang hna lai, zeicahtiah kan halmi hna an ram kha an kan pe siang lo. Cu a si caah kan kal lai i an tikulh dihlak in kan lak lai, a ti hna. Mifim mi hna nih hitin an ti ve: King Hu siangpahrang kha kan thah lai i King Bong siangpahrang nih tikulh a pahnih in a uk lai, an ti. Cutikah mi vialte kha an tli i raldohnak hla kha an sa pah. Siangpahrang pa nih tinbaw kha ralring tein a umter hna. Cutikah raldo dingmi pawl nih an tinbaw kha Wistia lei ah an mawngh. Wistia mi hna nih Istia i a rami tinbaw ralkap khat tein an um kha an hmuh tikah an khuaruah a har tuk. Cucaah rianrang tein Istia ralkap doh awkah an tli ve. Caan saupi i dohnak a um. Cutikah Istian mi hna nih rianrang tein an tei hna lai timi kha a rak si lo. Wistia mi hna zong nih khan ralṭha ngaiin an rak doh ve hna. Chunnitlak an i tu i an kap hnih in mi tampi an thi. Ni a hung tlak in i dohnak kha an ngol. Hi zong ah hin an i dohnak cu a dih rih lo. Asinain Wistia mi hna cu dinh kha an duh. Cu lioah cun King Bong nih Istia ah ralkap tampi kha cah a duh ṭhan. Zeicahtiah a mi hna tampi an thi i ka sung sual lai ti a phang. Istia i pa vialte kha a cah hna i raldoh kha a fial hna. Tarlawng kha khua ah a chiah hna. Ni tlawmte hnuah Istia in mi tampi kha tinbaw in an ra. Nu hna le ngakchia hna le patar lawng kha an kaltak hna. Cun raldoh an thawk ṭhan. Tutan ahcun fakpi in an i doh hna kaw Wistia pawl cu an sung. An siangpahrang King Hu kha a thi. King Bong siangpahrang pa zong kha hma an hmuah i a thaizing ah a thi ve. Wistia mi hna cu tlawmte lawng an tang cang, zeicahtiah nu hna hmanh nih khan pa kha an bawmh hna. Istia mi hna cu Istia ah khan an kal ve cang. Anmah zong mi tam tuk an thi ve. Istia mi hna nih khan Wistian mi hna nih rawl an kan kuat lai tiah an hngak ko. Asinain Wistian mi hna nih khan an caw tam tuk an thah, an lo hna zong kha ral i doh lioah duah a si i a kaang dih. Cucaah rawl zeihmanh a tang ti lo. Cucaah zeihmanh kuat awk a um lo. Culengah minung an tlawm tuk cang i Istian mi hna sinah kuat awk rawl kha an khong kho ti lo i an zuar kho fawn ti lo. Cutikah Istian mi hna cu rawl loin thih an i zal cang. A hnu bik ah cun Wistia ah kan kal lai i rawl kung kan cing lai ti a si cang. A pakhatnak ah Wistia i a tangmi minung hna kha an thah dih hna i thlaicin le cawzuat kha an i zuam. Asinain thil sining an hngal lo. Thlai an cinmi zong a kheu lo i caw hna zong kha an thi fawn. Cun amah zong rawl ei awk a za in a um lo tikah an zaw dih. Pa hna cu tlawmte lawng an tang cang caah mino tlangval hna nih upa a simi hna an fanu le ṭhit awkah an za ti lo. Cu a si caah nauchuak an tlawm tuk. Mi tampi an thi. Cu a si caah Istia mi hna cu an tlawm chin lengmang. Kum tlawmpal te hnuah Istia mi hna cu an thi dih. Curuangah an tikulh cu thetse rawn ah an i cang. Kingbong siangpahrang nih khan ral rak tho hlah, ral rak tho hlah selaw cu tikulh hna ah cun mi hna nih nuam ngaiin khua an sa hnga. Cu a si caah ral thawh i doh hi cu thil ṭhalo taktak a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.